أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin ittsemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Akka ay atmaten, a tisetmatin, ad nettkemmil yid-wen tadwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, umi neqqar irgazen i d-izzin ɣef Nnbi ucbiḥ. رجال حول الرسول, les hommes autour du prophète. Ma yebɣa uḥnin ad nidir ass-a akked yiwen uṣaḥabi i iɛacen deg uxxam n lbaraka, deg uxxam n Nnbi ucbiḥ, i yellan seg wacul n Nnbi. Wagi d taɛellamt n tmusni n ddin, s lxuṣuṣ umi neqqar tefsir n Lqur'an Lkarim, win i d-icerḥen awal n Ṛebbi subḥanu. Wagi d Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Ɛebdellah ibn Ɛebbas d mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ, umi qqaren Lɛebbas. Akka ihi ay atmaten, ad nessuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-yefk nniya d ṣṣwab d ttwab. Amin ya Ṛebb lɛalamin. Ɛebdellah ibn Ɛebbas, amek i d-nenna, d yiwen uɛeggal n twacult n Nnbi ucbiḥ, axaṭer baba-s d Lɛebbas. Ɛebbas-agi d ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ, ɛemmi-s amecṭuḥ i yellan d ineslem i t-iṛebban. Ɛemmi-s n Ɛebdellah ibn Ɛebbas d Ḥemza. Ḥemza, anwi ur nessin Ḥemza? Arraw n leɛmum-is d widak yettwassnen, illa Sidna Ɛli, netta d lxalifa wis ṛebɛa n Nnbi ucbiḥ, illa Sidna Ǧaɛfer ben Abi Ṭaleb, d tagi d twacult-ines. Xalti-s qqaren-as Maymuna, d tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ. Ad tettwalim ihi ay atmaten, Ɛebdellah ibn Ɛebbas akka ihi d-ikker di tlemmast n ccejra n lbaraka, ccejra n twacult n Nnbi ucbiḥ. Ilul-d Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Qqaren-d imusnawen, ilul-d aqcic-agi Ɛebdellah ibn Ɛebbas 3 iseggasen uqbel ad ihajer Nnbi ucbiḥ ar Lmadina Lmunewwara. Ihi d aṣaḥabi amecṭuḥ i d-iṛebba Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ yella iḥemmel aṭas Sidna Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Yella yettak-at ddeɛwat n lxir. Yella kul merra ad s-yini Ṛebbi ɛezza wa ǧell i wakken ad s-yefk tamusni. Iwala iḥemmel ad yissin. Yella yeqqar-as: "A Ṛebbi, efk-as tamusni tameqqrant i Ɛebdellah ibn Ɛebbas. A Ṛebbi, slemd-it tefsir n wawal n Ṛebbi ɛezza wa ǧell. A Ṛebbi, efk-as lḥikma." Yeqqar-as s taɛrabt: "اللهم علمه الحكمة، اللهم فقهه في الدين، وعلمه التأويل." Akkagi s-idɛa Nnbi ucbiḥ, mačči yiwen ubrid, mačči s sin, i wakken Ṛebbi ɛezza wa ǧell ad yerr Ɛebdellah ibn Ɛebbas d taɛellamt n tmusni n ddin. Yiwwas Nnbi ucbiḥ mi yella mecṭuḥ, axaṭer i d-nenna mecṭuḥ, yeqqar-d Ibn Ɛebbas: "Lliɣ si deffir n Nnbi ucbiḥ sufella n zzayla." Yenna-yi-d Nnbi ucbiḥ: "يا غلام, ay aqcic, إني أعلمك كلمات, ad k-slemdeɣ kra n lumuṛ n ddin. احفظ الله يحفظك. Ḥrez izerfan, tilisa n Ṛebbi, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, ad k-iḥrez Ṛebbi a mmi." Yeɛni ur ilaq ara ad txedmeḍ ayen iḥrem Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Yeqqar-as: "A mmi, احفظ الله تجده تجاهك." Ḥrez tilisa n Ṛebbi, ad tafeḍ Ṛebbi ma tedɛuḍ, ad tafeḍ d tama-k. Yeqqar-as: "يا غلام، إذا سألت فاسأل الله." Yeqqar-as: "Ṭṭef di Ṛebbi, ma tebɣiḍ ad tseqsiḍ, uɣal ar ɣur-s." Yeɛni daymen tuɣal ar Ṛebbi subḥanu. Yeqqar-as: "يا غلام، إذا استعنت فاستعن بالله." Ma yella tessutreḍ, ssuter s Ṛebbi subḥanu, d netta i d bab n kulci. Ma yella tnadiḍ ɣef umɛiwen, Ṛebbi d amɛiwen s tidet. Akka yella yeqqar-as, yettkemmil yeqqar-as: "يا غلام، اعلم, issin, ẓer belli ukan ad mwafaqen imdanen merra i wakken ad k-nefɛen neɣ i wakken ad k-ḍurren, ur zmiren ara. Alamma Ṛebbi irad, ala ayen iraden Ṛebbi ay yeḍrun. اعلم أن لو اجتمعت الأمة على أن ينفعوك بشيء أو على أن يضروك بشيء لن ينفعوك إلا بما كتب الله لك." Ala ayen iraden ay yeḍrun. Akkagi s-isteɛlim i wakken ala s Ṛebbi ay yugad, ad yeṭṭef di Ṛebbi subḥanu. Yella yeqqar-as: "رفعت الأقلام وجفت الصحف." Leqlam yettwarfed, tazmamt tekkaw, yeɛni Ṛebbi yekteb kulci. Ulac lɛebd ad k-iḍurren neɣ ad k-infeɛ, ma yella ur k-infiɛ ara Ṛebbi, ur k-iḍurr ara Ṛebbi. Ihi ad nwali tamusni n Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Yella Ɛebdellah ibn Ɛebbas, qqaren-d imusnawen, d aqerru n tmusni. Anda yufa yiwen uṣaḥabi yessen, yeḥfeḍ lḥadit, ad iruḥ ar ɣur-s i wakken ad t-iḥfeḍ. Qqaren-d lɛulama belli Ɛebdellah ibn Ɛebbas yella d turǧuman n Lqur'an Lkarim, axaṭer d netta i d amezwaru i d-ifesren awal n Ṛebbi subḥanu. Ṣṣuḥaba, arraw n ṣṣuḥaba ttuɣalen ar Ibn Ɛebbas Ɛebbas i wakken ad ẓren acu lemɛani n layat n Ṛebbi ɛezza wa jall. Semman-as ṣṣuḥaba lebḥer n tmusni. Akka i yella Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Yella d amusnaw ameqqraḥan. Yella yeḥfeḍ laḥadit n Nnbi ucbiḥ, mačči Lqur'an kan, ula d lḥadit. Qqaren-d yeḥfeḍ azal n 1660 n laḥadit n Nnbi ucbiḥ. Tamusni n Ibn Ɛebbas mačči di Lqur'an kan neɣ di lḥadit. Yella yesɛa tamusni di tutlayt taɛrabt, umi qqaren lluɣa lɛarabiya, cciɛr, lqawaɛid-ines. Yella yesɛa tamusni deg umezruy, ttarix. Yella Ibn Ɛebbas d lfaqih, d win, yeɛni, ad t-testeqsiḍ ɣef leḥlal d leḥram, ad k-d-yerr lejwab. Armi d-qqaren imusnawen di lweqt-is, kul ma ad tekcem s axxam-is yiwet terbaɛt, ad d-teffeɣ tayeḍ, tagi d lḥadit, tagi d amezruy, tagi d lfiqh, tagi d ttefsir. Akka i yella yesselmad ṣṣuḥaba akked ttabiɛin, arraw n ṣṣuḥaba. U Ɛebdellah ibn Ɛebbas, ay atmaten, xas akken yesɛa tamusni tameqqrant, yella yesɛa ladab, yella yesɛa laxlaq, yella iḥemmel imeɣban. Qqaren-d yella yesɛa ṣṣifa n ṣṣadaqa, yettṣeddiq aṭas ɣef imeɣban. Qqaren-d yella axxam n Ibn Ɛebbas zga yeččur d lmakla, d lmakla i wakken ma d-kecmen lfuqara, lmasakin, imeɣban, ad d-afen ayen ad ččen. Axxam-is zga yeldi i yimeɣban, igellilen, igujilen. Akka ilaq ay atmaten ad tilim. Ilaq ad tilim am Ɛebdellah ibn Ɛebbas. Yella Ɛebdellah ibn Ɛebbas kadalika yella yesɛa, iḥemmel lxir i yimdanen merra. Yella yeqqar, ḥemmleɣ i wakken imdanen ad issinen tamusni i sɛiɣ. Yeɛni ur yelli ara yesɛa leḥsed. Ḥemmleɣ ad sleɣ Rebbi yefka-d lɣit, ageffur, di temnaḍt, ula ma yella tebɛed. Yeɛni ula ma yella mačči d tamnaḍt tamurt-is, iḥemmel ad isel lɣit n Rebbi yeɣli-d ɣef lɛibad. Yeqqar-d, ḥemmleɣ ad sleɣ lḥakem yeḥkem s lḥeqq, s lḥeqq, yeḥkem s leɛdel, axaṭer ḥemmleɣ lɛadel, ḥemmleɣ lḥeqq. Walim ay atmaten amek i yella Ɛebdellah ibn Ɛebbas, iḥemmel lxir i yimdanen merra, ula ma yella ur ten-issin ara. Akka i ilaq ad yili yineslem, ad iḥemmel lxir, ad iḥemmel imdanen merra. Akkagi i iɛac Ɛebdellah ibn Ɛebbas, Xulafa Rracidin ttuɣalen ar ɣur-s, seqsayen-t yakk i temsal ur ufin ara lejwab fell-asent. Ɛebdellah ibn Ɛebbas qqaren-d, kul ma nruḥ ar ɣur-s, ad naf tamusni, ad naf lejwab. Iɛac aṭas Ɛebdellah ibn Ɛebbas. I d-yusa lweqt i wakken ad immet, i wakken ad yerr lamana i bab-is. Sidna Ɛebdellah ibn Ɛebbas, deg useggas n 68 n lhijra, i yemmut deg yiwen umḍiq umi qqaren tamurt n Ṭaif, i yemmut. Iɛac Ɛebdellah ibn Ɛebbas 70 iseggasen, yeɛni aṭas i iɛac. Asmi yemmut, nnan-d ṣṣuḥaba, ass-a yemmut aqerru n tmusni n lumma tineslemt. Tagi d lmuṣiba tameqqrant i d-yeɣlin fell-aɣ. Akka ihi i yella aṣaḥabi-agi ameqqran, mmi-s n ɛemmi-s n Nnbi ucbiḥ, Ɛebdellah ibn Ɛebbas, Ɛebdellah mmi-s n Ɛebbas, Ɛebbas n ɛemmi-s n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad s-isemmeḥ Ṛebbi, ad s-yeɛfu, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Ihi akka, ay atmaten, i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a. Ad nsuter s Ṛebbi i wakken ad ɣ-yerḥem deg uggur-agi n ṛṛeḥma, aggur n lbaraka, aggur n Remḍan. Ǧǧiɣ-awen lehna, talwit, ar tufat, ar nnuba tamaynut, akked uṣaḥabi amaynut. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.